Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak kasadonyo, basobok baliak kito di Minang Mustika Jaya Channel. Dak lupo ambo salalu mandoakan dunsanak kasadonyo salalu barado dalam kaadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Dalam video kali ko, kito cubo mapapa kaji atau maulang-ulang pasambahan di mano pasambahan pambuka kato, yang mano diambiak dari catatan saudaro kito di grup. Mari kito cubo maulang-ulang kaji, maapa-apa kato-kato pasambahan. Mohon maaf sabalumnyo karano banyak kakurangannyo, karano kaji nan lah diulang di maso tuo ko mang sangaik susah kito, karano bapatah baraja di katu ketek bagai manulih di ateh batu, baraja di katu tuo bagai manulih di ateh aia. Indak susah untuak tingga dalam memori, karano faktor usia juo kali. Mari kito cubo samo dangakan. Sambah sujuik jo simpuah, sabarek bangka nan piawai, naraco luruih main daun, indak basisiak jo basibak, indak bahinggo jo babateh. Kok ketek indak basabuik namo, kok gadang indak babilang gala, ujuiknyo sambah nan taserak kapado hadirin sadonyo. Dari sintuak ka sandiang baka, urang mamukek pagi-pagi. Dari ujuang taruih ka pangka, dari tangah sampai ka tapi. Indak baatok jo barompai, indak bahinggo jo babateh, ketek indak basabuik namo, gadang indak bahimbau gala. Ujuik tasabuik nan tapanggie, nan hadir di ateh rumah nangko. Sambah kapado Bapak Bupati sarato jo Pak LKM, Pak Kapolres jo Pak Kajari, saganok muspida kasadonyo, pusek jalo kumpunan ikan nan maatur nagari nangko, sakali gawa baribu ampun. Sambah kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, nan baaka baurek tunggang, babatang badahan rampak, badaun baujuang rantiang, baputiak babungo kambang, babuah kato nan bana, buliah baselo di ureknyo, buliah basanda di batangnyo. Gantuangan cupak nan duo, paratamo cupak asli, nan kaduo cupak buatan. Sambah kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang, nan tinggi tampak jauah, nan gadang jolong basuo, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Sambah kapado niniak mamak nan bakayu gadang di tangah koto, urek tampek baselo, batang gadang tampek basanda, dahannyo tampek bagantuang, daun labek tampek balinduang kapanehan, tampek bataduah kaujanan. Bila Maulana jo Tuanku, suluah bendang adaik limbago, kok duduak bacamin kitauk, tagak rintang jo pituah, nan tahu hala jo haram, nan tahu sah jo bata, kok suluahnyo maso di dunia, bendangnyo sampai ka akiraik, ka undang-undang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ulubalang jo panglimo, jo manti pagawai adaik, nan tahu di salah bana, tahu di rantiang nan ka mancucuak, tahu di dahan nan ka maimpok. Nan mudo pambimbiang dunia, parik dalam paga kukoh, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah. Aso tarantang duo sudah, pambangkik batang tarandam, nan bahati suci muko nan janiah. Langkok sagalo bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak di dalam kampuang, hiasan dalam nagari, kok auih bakeh mintak aia, kok lapa bakeh mintak nasi. Iduiknyo tampek manyasa, kok matinyo tampek baniaik. Ambun puruik aluang bunian, urang nan duduak jo suratan. Ujuang pasambahan kapado mak datuak, Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati talabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Apolah bana ambo imbau kapado Mak Datuak. Demikian sanak kasadonyo, lah kito cubo danga, maapa-apa kaji, maulang-ulang kaji. Mohon maaf karano sangaik banyak kakurangannyo, konon kami baru baraja, mohon dimaklumi. Sampai basobok baliak di video-video barakuiknyo. Jan lupo untuak subscribe dunsanak yo. Tarimo kasih sabalumnyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.